Аван-и, хаклӑ ентешсем! Чӑваш Республики хӑйӗн уявне, ҫуралнӑ кунне яланхиллех пысӑк шайра ирттерсе ячӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, тӗп ӗҫ-пуҫ кӑҫал Шупашкар хулипе Элӗк районӗнче пулса иртрӗҫ. Унта питӗ нумай тӗрлӗрен мероприяти пулчӗ. Калӑпӑр, концерт программинче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем, Пӗтӗм Раҫҫейри фестиваль, аслисен тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле куравӗсем пулчӗҫ. Пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, паллах, чи пӗлтерӗшлӗ те пысӑк уяв, паллах, вӑл Акатуй пулчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ епле иртсе кайни пирки тата Чӑваш наци конгресӗн ҫак кунсенче туса ирттернӗ ӗҫӗ пирки паян эпир Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Валерий Клементьевпа калаҫатпӑр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ырӑ кун. Каларӑмӑрӑн та, енчен те эпир Акатуя кӑҫал каларӑмӑр пулсан, пӗтӗм чӑваш халӑхӗн Акатуйӗ пулсан, эппин унта Раҫҫейре пурӑнакан пӗтӗм чӑвашсем, пӗтӗм регионти чӑвашсем хутшӑнма пултарнӑ тесе каламалла. Вӑл чӑнах та ҫаплах пулчӗ-ши? Ҫавӑн пек, чӑнах та, питӗ нумай хӑнасем килчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ ҫак кунсенче, паллах ӗнтӗ, питӗ нумай хӑнасене кӗтсе илчӗ. Иркутск облаҫӗнчен пуҫласа Мурманск таранчченех тӗрлӗ коллективсем нумай килчӗҫ, тӗрлӗ питӗ пултаруллӑ юрӑҫсем килчӗҫ. Унсӑр пуҫне хаклӑ хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Питӗ хавхалантарчӗ пире кӑҫалхи ҫул. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ килсе Акатуй уявне уҫни питӗ тӗлӗнмелле лайӑх пулчӗ. Ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет. Районсем питӗ хатӗрленсе кӗтсе илчӗҫ ҫак уява. Элӗк районӗнче те питӗ пысӑк уяв пулчӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫав ӗҫӗсене йӗркелекенсен хушшинче пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президиум пайташӗсем те пулчӗҫ. Аса илес килет, кунта пирӗн Бахмисов Федор Константинович кӑҫал питӗ нумай тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хастар ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ, хӑнасене кӗтсе илчӗ, хӑнасене хула кӑтартса ҫӳрерӗҫ. Ку та пире савӑнтарчӗ. Ҫамрӑксем ӗҫлени, паллах, пире килӗшет. Акатуй вӑл ял ӗҫченӗн уявӗ чӑн малтан, ҫапла вӗт-ха. Халь куратпӑр та эпир ку уява хутшӑнаҫҫӗ. Енчен те Шупашкарта ирттеретпӗр пулсан та Шупашкар ҫыннисем те, хула ҫыннисем те кӗрсе каяҫҫӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫакӑ, мӗнле шутлатӑр эсир? Акатуй вӑл, паллах ӗнтӗ, кӗркуннехи, ҫуркуннехи ӗҫсем пӗтнӗ хыҫҫӑн ҫавӑн пек уяв ирттереҫҫӗ. Ялсенче те, районсенче те, хуласенче те тӗрлӗ тӗрлӗ ҫӗрте пирӗн чӑвашсем ӑҫта ытларах пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн юлашки вӑхӑтра ку ӗҫ питӗ лайӑхланса пырать. Уйрӑмах эп ман каласа хурас килет, ялсенче питӗ нумай вӑхӑт хатӗрленсе питӗ сумлӑ ҫак уявсене тума пуҫларӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ те ку енӗпе питӗ вӑйлӑ тӗплӗн ӗҫлесе пырать. Районти уйрӑмсем ӗҫлеҫҫӗ ку енпе пирӗн. Мӗнле калас, ҫав Акатуй вырӑнсене питӗ тирпей-илем кӳрсе, таса вырӑнсем туса, питӗ таса, пуян ҫын пек Акатуй уявне ирттереҫҫӗ пирӗн. Купа килӗшетӗп эп те, мӗншӗн тесен ҫак Акатуя пӑхас пулсан вӑл юрӑпа ташӑ уявӗ кӑна мар, унта халӑх историйӗн уявӗ тата унсӑр пуҫне эсир палӑртса хӑвартӑр, хамӑра мӗнле тытма пӗлни, типтерлӗх енчен кӑтартни хӑнасене вӗт-ха чӗнетпӗр пулсан, паллах, эпир кил-ҫурта та ҫӑватпӑр, тасататпӑр, ҫавӑн пекех кунта та Акатуй вырӑнӗсене эпир хатӗрлетпӗр. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх пур. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут мар паллах, унччен пӗр-ик ҫул ирттерсе пӑхнӑччӗ. Ачасем валли ятарласа ачасен Акатуйне йӗркелеме пуҫларӑмӑр эпир. Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн юлашки вӑхӑтра Николай Федорович та калать, Угаслов пирӗн ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен пирӗн, паллах ӗнтӗ, ӑна кунта сӑлтавӗ пӗрре кӑна, ҫамрӑксенчи пирӗн пуласлӑхӗ, паллах ӗнтӗ. Кӑҫал та эпир ҫав ҫамрӑксемпе пирӗн хастар ушкӑнӗ халь Крыма каясемпе те ӗнтӗ, кӗркунне пирӗн чӑваш пики ирттересемпе те ӗнтӗ ытларах ҫамрӑксене ӗҫлеттересшӗн. Шанатпӑр, вӗсем малалла ӗҫлесе каясса, ытти регионти ҫамрӑксемпе пӗрле пухӑнса малалла ҫавӑн пек пултаруллӑ вӑй тупӑнасса эпир шанатпӑр. Ҫапах та ачасен Акатуйне унта, унта та Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑваш ачисем килтӗҫ-ши е ҫапах та вӑл пирӗн шалти республика шайӗнче туса ирттерекен уяв? Ачасем питӗ нумай килнӗ, эп калама пултаратӑп. Иркутск облаҫӗнчен те ачасем килнӗччӗ унта, ытти регионсенчен те. Паянхи кун пирӗн Лесная сказка тепӗр ӗнтӗ ҫавӑнта пӗтӗм регионтан килнӗ ачасен лагерьне уҫатпӑр эпир паян каҫхи ҫиччӗре. Чӑваш ачисен. Чӑваш ачисен. Унта вӗсем чӑвашла тӑхӑнса, чӑвашла калаҫма вӗренеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, йӑла-йӗркепе паллашаҫҫӗ. Хула кӑтартатпӑр вӗсене кунта, Шупашкар хулине, ытти музейсене кӑтартатпӑр. Паллах, вӗсене паллаштармалла. Паллах, сахалтарах кунта вӗсем, кашни ҫулах калатпӑр, ытларах ачасене илсе килсен пирӗн тата лайӑхрах пулнӑ пулӗччӗ тесе шанатпӑр. ытларах ачасем ытти малалла килессе паллах ӗнтӗ эпир. Ҫаплах пулать те вӑл ахӑртнех, мӗншӗн тесен халь Акатуйӑн географийӗ те сарӑлса пырать. Их хутченесӗр халь шахвӑртса каласа хӑвартӑр-ха Крымра Акатуй пуласси пирки. Халь вара тӗплӗнрех ҫавӑн пирки ыйтса пӗлес килет. Крыма Акатуй ирттерме хӑҫан каятпӑр, мӗн тӑвасшӑн та мӗнлерех пулса иртӗ-ши? Мӗншӗн тесен хальччен историре эп пӗлнӗ тӑрӑх Крымра чӑваш Акатуйӗ пулман-ха. Ку шухӑшсем пирӗн февраль уйӑхӗнче килсе тухрӗҫ. Эпӗ те шутлатӑп, февраль уйӑхӗччен никам та шутлама пултарман Крымра чӑвашсен Акатуй пулма пултарать тесе шанас килет. Эпир ҫак Акатуя питӗ тӗплӗ, пултаруллӑ ирттерессе ыран пирӗн пӗрмӗш делегаци тухса кайма пуҫлать унта. Ҫав ӗҫе йӗркелекен делегаци эпӗ хам та тухса каятӑп ыранхи кун унта. Кунта, паллах ӗнтӗ, тӗллевӗсем нумай, нимӗнле политика та ҫук кунта. Пирӗн чӑвашсем унта питӗ нумайӑн пурӑнаҫҫӗ. Крым республикине илсен паянхи куна 4000 майла чӑваш унта пурӑнать. Севастополь хулине шутласан пӗрлех ӗнтӗ. Ҫавӑн пек. Унта та чӑвашсем Крым республики Севастополь хулине Балаклавӑна шутласан Иртнӗ ҫул эпир унта виҫӗ чӑвашсен автономине уҫрӑмӑр, республика пуҫлӑхӗпе кайса килнӗ Вара кӑҫал ҫак Акатуя эпир ӑна мӗн тума тӑватпӑр? Унти чӑвашсем пӗр-пӗрне тупчӑр тесе, малалла пӗрле вӑйлӑ ӗҫлесе кайччӑр тесе, пӗрмӗш тӗллевӗ. Иккӗмӗш тӗллевӗ ӗнтӗ, паллах, пирӗн нумай регионсенчен паянхи куна унта пыракансем нумай пирӗн. Паянхи куна 500 ытла чӑваш унта пырать. Тӗлӗнмелле, вот ҫавӑн пек питӗ хавхаланса унта пырас шухӑшпа чӑвашсем питӗ нумайӑн пирӗн. Виҫҫӗмӗш тӗллев ӗнтӗ, паллах, пӗлетпӗр эпир пурте савӑнатпӑр. Икӗ ҫул каялла пирӗн мӗнле Крым Республики пирӗн Раҫҫей шайне каялла килчӗ. Паллах ӗнтӗ эпир унта иртнӗ ҫул та кайсан, кӑҫал та кайсан чӑвашсемпе нумай калаҫнӑ. Вӗсем ҫав вӑхӑтра тӗрӗс шухӑшсемпе унти халӑхпа пӗрле пулса пӗрле Раҫҫей шайне пирӗн пата каялла таврӑннӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн унти чӑвашсене кайса тав тумалла. Крымри Акатуя ирттеретпӗр пулсан, паллах ӗнтӗ унта Чӑваш Республикин пысӑк делегацийӗ каясса пӗлсех тӑратпӑр эпир. Камсем кайма палӑртнӑ, мӗнлерех ушкӑнсем унта пулӗҫ, чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарӗҫ, тен, тӗлӗнтерӗҫ те Крым тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсене те, ытти халӑхсене те. Питӗ шанас килет, лайӑх вӑйлӑ ирттерессе. Ахаль кайса килмест унта, кайса килес килмест унта пирӗн. Пирӗн кӑтартас килет, пирӗн чӑвашсен историне, пирӗн хамӑр коллективсене, ытти регионти чӑваш коллективӗсене те, паллах ӗнтӗ, хаклӑ хӑнасем пырасса эпир шанатпӑр. Мӗншӗн тесен шутлатпӑр тӗлӗнмелле лайӑх уяв пулма пултарать тесех. Ҫапла пултӑрччӗ. Валерий Леонидович, таврӑнар-ха Республика кунӗ патне. Тепӗр хут Республика кунӗнче Чӑваш наци конгресӗ Акатуй кӑна мар тата ытти ӗҫ-пуҫ та ирттерчӗ. Вӗсенчен пӗри пӗлетпӗр Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн ларӑвӗ пулчӗ. Унта та ӗнтӗ республика тулашӗнчи чӑвашсем чылайӑн хутшӑнчӗҫ, хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ, хӑйсем мӗнле ӗҫсемпе, мӗнле тӗллевпе пурӑннине палӑртса хӑварчӗҫ. Кӗскен хакласа, пӗтӗмлетсе ҫак тӗлпулусене каласа хӑвар. Кӗскен каласан, пирӗн пӗрмӗш ыйтупа пирӗн чӗлхе законӗ мӗнле пурнӑҫласа пыни ҫинчен Чӑваш Республикинче вӑл чӑнах та пирӗншӗн вӑл питӗ нумай шухӑшсене унта пирӗн вӑратрӗҫ унта пирӗн Мӑн Канаш пайташӗсем пирӗн пӗрмӗш ыйтупа тухса калаҫрӗ Петрова Светлана Владимировна, Николай Федорович Угаслов тата ыттисем те. Вӗрентӳ министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Петрова Ҫавӑн пек питӗ тӗрлӗ ыйтусем унта хускатрӗҫ. Питӗ кирлӗ ыйтусем. Паллах ӗнтӗ эпир унта йышӑну туса хӑвартӑмӑр. Йышӑну питӗ тӗплӗ, питӗ пысӑк йышӑну туса хӑвартӑмӑр эпир унта пӗрмӗш ыйтупа. Иккӗмӗш ыйтупа эпӗ хам тухса калаҫрӑм. Чӑваш наци конгресӗ юлашки вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем туса пыни ҫинчен, мӗнле пирӗн малалла ӗҫсем тумалли ҫинчен те паллах ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш ыйтупа пирӗн паллах ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн пӗлетпӗр Константин Геннадьевич Яковлев вице-президент пулса ӗҫленӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл культура министерствине ертсе пырать пулсан пирӗн вӑл паллах ӗнтӗ вице-президентран эпир ӑна хӑтартӑмӑр пирӗн Нина Пантелеевна эпир унта илтӗмӗр вице-президента. Вӑл кам? Вӑл Петрова Нина Пантелеевна, вӑл пирӗн Шупашкар хулинче кунта ӗҫлет, Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑн пек пирӗн президиумра вице-президентсем пирӗн хӗрарӑмсем пулманччӗ. Вот халь эпир ҫавӑн пек пирӗн вице-президент. Ун вырӑнне вара эпир президиум пайташне суйларӑмӑр Ҫамрӑксен театрӗн директорне Николаева Елена Васильевна. Ҫавӑн пек улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Наци конгресӗн Мӑн Канашӗн ларӑвӗнче тунӑ йышӑнусене ӑҫта паллашма пулать тӗплӗнрех вӗсемпе? Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Эпир сирӗн патра малтан ӗҫленӗ вӑл пирӗн Яковлева Зоя Аркадьевна. Питӗ сайт пирӗн Чӑваш наци конгресӗн питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе пырать. Эп ӑна шантарса калатӑп. чнк.ру кӗрсе пӑхма пулать. Унта пирӗн пӗтӗм ӗҫсем пырса, мӗнле ӗҫсем туса пынӑ, эпир яланах унта лартса пыратпӑр. Валерий Леонидович, тавтапуҫ сире пирӗн пата килсе каласа кӑтартнӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн паянхи ӗҫӗсем ҫинчен. Аякри ҫула лайӑх кайса килмелле пултӑр, Крымри чӑвашсем патне ҫитсе Акатуй кӗрлеттерсе лайӑх кӑмӑлпа таврӑнмалла пултӑр. Ун хыҫҫӑн вара унта кайса килни ҫинчен эпир те хамӑр телеграфсене каласа кӑтартӑпӑр-ха. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сывӑ пулӑр, тепрелле пуличчен.